Also mol ehrlich, ihr liebe Leit, wer den do net kennt, des is kee Pälzer, kee Lauterer un aa kee Alsebanner. Was wär awwer de Fußball ohne Schiedsrichter? Un do driwwer hot unsern Freund Paul Tremmel was gschriwwe, vielleicht aa in Anlehnung an de Herr Dokter Merck. In junge Johre, wie's halt passiert, do hab ich e goldiges Mädche bussiert. E liebes, e sießes, e schnuckliches Kind, so wie mer die Pälzer Mädche halt findt. Ach, ihr Familie, ohne Spaß, die waren gezählt, die waren was. Ihr Vater war im ganze Land als Fußballschiedsrichter bekannt. Der hot bal jedes Wocheend gepiffe un is rumgerennt. Doch am Owend, do im Ort, war ich mol mit dem Mädel fort. Mir hen getanzt un ich hab hernooch des liebe Mädel heemgebrocht. Ich steh am Hausgang, hochbeglückt, un hab mei Mädel fescht gedrickt. Uf eemol, eh ich's recht begriffe, do hot's so fürchterlich gepiffe. So arisch bin ich do verschrocke, ich war do wirklich vun de Socke un frog dann aa mei Mädel glei, was des do wär, die Peiferei. „Des is mein Vater“, sagt die Bobb un streichelt mer zärtlich iwwer de Kopp. Doch eens, mein Freund, des muscht begreife, bei Hand im Strafraum dut er peife.